I ye a loŋ waati jamaa bi jee moolu ka a fo le. Polisoolu ye i la police dookuwo ke. Politician dammaalu teema, polisoolu la haaji ti jee. Gambia Police Force, i kana ke porolemoo ti Gambia diŋolu ye, kana ke porolemoo ti fuwaaroolu ye. I be ke la porolemoo ti fuwaaroolu ye meŋ na, wo le mu i keekuwo i te a ke la, niŋ i taata kiitii buŋo to i ye i boyindi, fuwaaroolu la naamu kodoo i ye a taa, i ka moolu compensate, i ka moolu joo. Polisoolu ye a kata i ye i la dookuwolu ke. Fuwaaroolu be i joo kaŋ meŋ na, wo dammaa kaaɲanta le, bari i kana porolemoo laa fuwaaroolu kaŋ. Polisoolu ye a bula i ko i be i faŋ ke la politicianoolu le ti. Polisoolu ye a bula i ko i be NPP-nkoolu le maakoyi la. I la dookuwo maŋ ke NPP supporter maakoyoo ti. Polisoolu la dookuwo mu polisiyaa le ti. Haa? Polisoolu ye a ke Ala niŋ kiilaa ye. Gambia diŋolu, n be ɲiŋ kodoo meŋ taa kaŋ, n be moolu compensate kaŋ, wo kodoo si duŋ noo kuu doo kono? Moolu ye a fo i ye le. UDP niŋ GDC, UDP niŋ DOI, UDP niŋ NPP, police la haaji jumaa le bi jee? NPP-nkoo ye diyaamu, UDP-nkoo ye a jaabi, UDP-nkoo ye diyaamu. Adama Barrow mu presidentoo le ti, bari Adama Barrow mu NPP la party leader le ti. A mu NPP la party leader le ti de. Niŋ NPP-nkoolu ye UDP la party leader attack, UDP-nkoolu be NPP la party leader le attack la. Adama Barrow naafu fula le be a kaŋ. Moolu si diyaamu noo ka a criticize corruptionoo la, bari moolu si diyaamu noo ka a criticize because of a mu NPP la party leader le ti. Polisoolu ye a try i ye wo understand. Polisoolu ye a try i ye wo understand. N ko, UDP-nkoolu si Adama Barrow criticize noo a diyaata i ye ɲaameŋ, because Adama Barrow naafu fula le be a kunto. Niŋ i ye a criticize because of corruptionoo niŋ kuu doolu la, wo mu presidentoo le ti because of bankoo la naamoo. Bari niŋ a keta politikoo side le la, i ye kumoolu fayi a kaŋ, wo mu politikoo le ti. Polisoolu ye a kata, i ye a ke Ala niŋ kiilaa ye, i ye i la haajoolu topatoo, i ye bankoo la security topatoo. Wo le fiseyaata. Bari i ye i faŋ ke kuu bee kelaa ti, i be i faŋ dundi la kuu kono meŋ maŋ sense make. I be kuwolu ke la meŋ ye a loŋ ko i be Gambia diŋolu fondi la kodoo la. Niŋ a keta polisoolu maŋ lafi la ke la solutionoo ti, i lafita ke la Gambianoolu ye porolemoo ti, i ye a fo moolu ye. Moolu be i joo kaŋ. Wo jooriŋ koolaa, i be kuulu ke kaŋ i maŋ ɲaŋ na ka meŋ ke, saayiŋ moolu be kodoo ɲiŋ taa la, n be taa moolu compensate la. Ali Bora la case jiibee. NPP-nkoolu ka meŋ celebrate, ali ye a je le kiitiyo. Alitelu ye a loŋ ne ko polisoolu ka meŋ ke a maŋ ke luwaa ti. Moolu ka a fo ali ye le, ali buka moolu la kumoolu moyi. Polisoolu ye i la dookuwo ke, i ye i daa bondi politicianoolu la politikoo to. I ye Bora muta, i ye a dundi motoo kono, i ye Gambianoolu la esansoo jani. I be a samba la police stationoo to, i be a bondi la police stationoo to. I ye dookuwo meŋ bee ke i maŋ a landi luwaa kaŋ, a jiibee i ye bankoo fondi meŋ na. I ye n na esansoo jani kenseŋke. I ye n na motoolu use kenseŋke. A nafaa kiliŋ te a la. I ye Bora taa, i ye a yaayindi, i ye a samba police station to police station, police station to police station. Anti-crime, i ye n na esansoo jani. I ye n na kodoo tiɲaa, i ye n na esansoo jani. Fo a pareeta, a jiibee, i ye Gambianoolu joo meŋ na, saayiŋ n na naamu kodoo to n be 500,000 ne taa la ka Bora joo. Saayiŋ n na polisoolu ka i taa dookuwo la, nafaa jumaa le be a la? Polisoolu meŋ maŋ i la dookuwo loŋ. I te dookuwo ke la i la luwaalu la. I te dookuwo ke la bankoo la constitutionoo la. Ka wo yeeyaa, komi NIA ye meŋ ke fo i labanta Mile 2, saayiŋ n na polisoolu fanaŋ lafita ke la wo le ti. I ye Bora muta, anti-crime, police station jaŋ ne mu, police station jaŋ ne mu, i be bankoo la esansoo jani kaŋ, end of the day, ale, i taata kiitii buŋo to. Muŋ ne labanta bo la jee? Saayiŋ bankoo le warata jelu le joo la, 500,000 to Bora. Saayiŋ ntelu la polisoolu ka i taa dookuwo la, nafaa jumaa le be a la? Niŋ a keta ntelu la polisoolu faŋo maŋ i la dookuwo loŋ, i be i faŋ ke la politicianoolu ti, saayiŋ ntelu la polisoolu ka i taa dookuwo la, nafaa jumaa le be a la? Polisoolu mennu ye a loŋ ko saayiŋ i buka nafaa noo feŋ noo bankoo ye, fo bankoo la kodoo le ka kasaara polisoolu kaŋ. I ye Bora muta, i ye a dundi motoo la. Wo motoo la esansoo meŋ janita, niŋ moolu ye porolemoo soto, niŋ i ye ali kumandi, ali ye taa, ali ye wo topatoo. I maŋ a je, Madi Jobarteh fanaŋ. A jiibee ko i be tuumiroolu le taa la. Ɲiŋ tuumiroolu, niŋ i taata kiitii buŋo to fanaŋ, i te a defend la noo. I te a defend la noo. End of the day, niŋ i maŋ i koyiti, Madi Jobarteh fanaŋ compensationoo be labaŋ na ke la. Because ntelu la polisoolu warata kata la le, i ye i daa bondi politikoo to. Ɲiŋ politicianoolu meŋ ka i kumandi ka a fo i ye ko kaari taa i ye ɲiŋ muta kayiti, ali ye i baŋ wuleŋ ke. Biriŋ itelu be uniformoo duŋ na, ɲiŋ politicianoolu maŋ i miira ko i be taa State House le. Bari muŋ ne le ye a saabu ntelu la polisoolu, my friend, a jiibee, i ye n na esansoo taa i ye a tiɲaa, ka Bora arrest, ka taa a samba stationoolu to. A maŋ daŋ wo la, a felentiŋ, i ye bankoo fondi 500,000 la. Wo 500,000 o, niŋ ŋa a samba Banjul lopitaanoo to, a be moo jamaa nafaa la jee le de. Wo 500,000 o, niŋ ŋa a samba Wenco, tootoo, mennu ye a loŋ ko i ka tootoolu soto teŋ, Niŋ i ye a samba jee, a be feŋ jamaa nafaa la jee le. Wo 500,000 o, niŋ i ye a samba nuŋ Basse la lopitaanoo to, a si feŋ nafaa nuŋ jee. Bari a felentiŋ polisoolu ye moo fondi wo kodoo la. Kenseŋ ke. Saayiŋ ntelu la polisoolu, i ye n na essence o taa i ye a jani. Kenseŋ ke, i maŋ dookuu sendiŋo ke jee, ka booraa taa ka a maaboo, i ka munta ko gangster aniŋ armed robber. Ka booraa taa ka a kidnap. Saayiŋ wo kidnap o koolaa bee, kiitiyo felentiŋ a ye Gambiyanoolu. Saayiŋ ntelu la polisoolu na i la dookuu noo nafaa le, IGP Sanyang, muŋ ne le mu ate nafaa ti? Ɲiŋ maŋ ke victory ti de, Gambiyanoolu le lose-ta. Because of niŋ a keta ntelu la security official, as far as i ye ntelu benefit, saayiŋ i be losses le naafee la ntelu ye. I ye n na essence olu jani, end of the day, i ye kuu ke meŋ ye a loŋ ko hakkiloo faŋo te a taa la, a felentiŋ bii bankoo le warata compensation o ke la 500,000. Jumaalu lelu foota? Bankoo le foota. Polisoolu ye i daa bondi politikoo to, niŋ executive ye kumandi i ye a fo a ye ko executive order maŋ ke luwaa ti. Wo warata taama la luwaalu la. Executive order maŋ ke luwaa ti. Adama Barrow ye moo kumandi a ko a ye ko ɲiŋ ke, wo maŋ ke luwaa ti. Adama Barrow maŋ tara Gambia la luwaa santo. Wo le ye a sabu NPP nkoolu meŋ ka a fo ko Mansa, Mansa, n ko Mansa Musa jamaanoolu banta le. Adama Barrow mu simple president wo le ti. Constitution o le bi jee, Adama Barrow niŋ a ye kuu wo kuu ke meŋ ye a loŋ ko a maŋ laa constitution o kaŋ, saama siniŋ Adama Barrow si taa kasoo kono. Yaya Jammeh felentiŋ, a la commission o, a labanta ɲaadii le? A felentiŋ i ye commission o bee buruka. Commission o felentiŋ bii i ye a bee buruka, minister ye meŋ taa, saayiŋ bankoo le be foo la wo bee la. Saayiŋ warata compensate, koridaa jelu le mu? Bankoo warata koridaa jelu le kodoo taa la ka a dii former minister la? I la motoolu, i la bank accountolu, mansakundaa ye meŋ taa, saayiŋ warata compensation o million jelu warata wo le spend la Jawara la minister to? Jumaalu le n fondi wo la? NPP nkoolu, niŋ i maŋ a understand, itelu ye a miira le ko Adama Barrow mu simple president wo le ti. Niŋ a lafita kuu ke la a maŋ ɲaŋ na ka meŋ ke, saama siniŋ ate si i labaŋ kamankundaa. Te a meeta ko meeta maanee a be jii la le. Niŋ i maŋ i koyitu mile 2, walla i ye taa soto bantala bankoolu la kasoolu kono. Strong, moo maŋ win. Moo maŋ win de, Gambia le foota. Strong, ɲiŋ maŋ ke winoo ti. Gambia le foota. Ntelu bee naata naamu kodoo ye mansakundaa meŋ londi, niŋ wo mansakundaalu keeɲaa bota i kono, i ka kuulu ke meŋ ye a loŋ ko a be a saabu la le i ye bankoo fondi kodoo la. Wo mu win le ti. Wo maŋ ke win ti de. Kunuŋ UDP maŋ win. Gambiyanoolu maŋ win, Gambiyanoolu bonota le. Bii fanaŋ Gambiyanoolu bonota le. Because of ɲiŋ kodoolu bee polisoolu te a joo la, IGP Sanyang te a joo la, Gambiyanoolu le be a joo la. Minister ye meŋ la jooraŋolu taa, fo jumaa le be wo kodoo joo la? Adama Barrow la sarali a be bo la jelu to, walla minister la sarali a be bo la jelu to? Fuwaaroolu la naamu kodoo, kodoolu mennu ye a loŋ ko a warata duŋ na haaju doolu to, m be wo kodoolu le taa la puru ka ɲiŋ kuwolu topatoo. Gambiyanoolu lelu bonota. Because of na ɲaatonkoolu la dookuu noo baliyaa, aniŋ i la katabaliyaa, wo le ye a saabu Gambiyanoolu, ɲiŋ maŋ ke victory ti de. Niŋ moo Strong, niŋ i ye ɲiŋ understand kendeke, i be a loŋ na le ko Gambiyanoolu lelu bonota, because of na kodoo le be duŋ na ɲiŋ to. Gambiyanoolu bonota le. Because of ŋa moolu lelu soto mennu ye a loŋ ko i maŋ competent. Itelu ka a fo le ko kuu wo kuu, kamfaa, niikuyaa, aniŋ i ye a miira le ko kuu doolu bi jee i be i la haajoolu lelu jaara la jee, wo le ye ɲiŋ bee saabu naŋ. Because Adama Barrow diyaamuta Mankamang Kunda, polisoolu ye i faŋ ke fambula kuu ti. I taata booraa muta. I ko i ye a la bail revoke le. I ye i faŋ ke kawuyeelu ti. I ye i faŋ ke moo futabaloolu ti. A jiibee i ye muŋ ne le cause bii? Saayiŋ jumaa ɲoolu le be ɲiŋ kodoo joo la, polisoolu le be a joo la? Moolu mennu ye a loŋ ko i la sarali niŋ i ye a jiibee a maŋ 20,000 faŋo sii. Wolu le be ɲiŋ kodoo joo la. Jumaalu le be a joo la? Bankoo la keesoo a be bo la jee le to. Banku diŋolu le be foo la. A meeta ko meeta maanee by force ɲiŋ kodoo be joo la booraa la. A diyaata moo ye wo, a kuyaata moo ye wo, mansakundaa be ɲiŋ kodoo joo la le. Niŋ ɲiŋ mansakundaa maŋ a joo, mansakundaa meŋ be naa by force i be booraa joo la le. Saayiŋ jumaalu lelu foota? Gambiyanoolu lelu bonota, ɲiŋ maŋ ke victory ti. Competent important baake le, dookuu noo important le, bari paaraalu ye i faŋ ke fambula kuu ti, ka moo muta ka a samba Senegambia, ka n na essanceolu jani, ka a samba Senegambia, ka a samba anti-crime, ka a samba police stationolu to, i be yaayi la, i be bankoo la essanceolu jani kaŋ. Niŋ moolu ye problemoo soto, niŋ i taata i buka taa, niŋ moolu ye problemoo soto, i ye i kumandi, i te taa noo jee de. Bari ɲiŋ kalanta i ye a si bankoo la essanceo taa i ye a jani. Saayiŋ i ye bankoo la essanceo jani, saayiŋ i ye 500,000 juloo taa, i ye banku diŋolu la, i ye naamu joolaalu la kodoo taa, i ye a kasaara. Itelu la wo dookuwo maŋ nafaa soto moolu ye, i la booraa arrestoo, ka a detain, ka a samba polisoolu to, a maŋ nafaa soto moolu ye. A felente ye a saabu n ka naa kodi baa fanaŋ joo. Ɲiŋ ne ye a saabu ŋa polisoolu taa dookuwo la. Ɲiŋ dookuu noobaliyaa, wo le ye a saabu Gambiyanoolu ye polisoolu taa dookuwo la. Polisoolu ye a kata, i ye dookuwo ke professionally. I ye i daa bondi politikoo to. Politikoo maŋ ke police dookuu ti. Niŋ UDP niŋ NPP be ɲoo la, wala UDP niŋ GDC be ɲoo la, wala GDC niŋ doyi be ɲoo la, polisoolu la haaju jumaa le bi jee? Moolu be meŋ kacaa kaŋ forumolu to, moolu be meŋ kacaa kaŋ Facebook to, polisoolu la haaju jumaa le bi jee? Polisoolu ye i la haajoo topatoo, i ye crimeolu topatoo, i ye bankoo la security taa, i ye a topatoo, wo le importanta. I ye i daa bondi forum diyaamulaalu la forum diyaamoo to. Politicienolu dammaa teema i la diyaamoolu to, police la haaju te jee. Ah, my friend. I ye a je le, wo le ye a saabu niŋ moo wo moo ye baadiŋolu soto ɲiŋ securitylu to, diyaamu i baadiŋolu ye. Diyaamu i la family membersolu ti niŋ i lafita i la. Diyaamu i ye de. A fo i ye ko niŋ moo wo moo ye executive order dii i la, kana taa. A fo a ye ko i maŋ kendeyaa, i saasaata le. Kana taa. Bii moolu maŋ kendeyaa. I bi naa moo le maa la, a ye naa i fayi buloo kono, i la duniyaa kasaarata. Niŋ moo wo moo ye baadiŋolu soto ɲiŋ security, ali a fo i ye ko ali ali la dookuwo ke, luwaa ye a fo ɲaameŋ na, ali ye a ke. Niŋ politicienolu ye ali kumandi wala ɲiŋ executive order, ali kana taa, executive order maŋ ke luwaa ti. Niŋ moo faata i buloo kono, n ko NIA ye nonsensolu meŋ bee ke, i ye a ke muŋ ne la? Executive order le mu, melu ye order dii i la bii ali, politicienolu melu ye a loŋ ko wolu le be sukusuku kaŋ bii ali, biriŋ i be kiitindi kaŋ ka i soroŋ, wo Yankuba Baji ɲolu, biriŋ i be kiitindi kaŋ ka i soroŋ, wolu le, politicienolu le melu ka i sukusuku, a felentiŋ Tombong Jatta ɲolu melu ye a loŋ ko aniŋ Yankuba Koli ɲolu, bii i maŋ tara i la dimbaayaalu koto, wo NIA le melu ye a loŋ ko i ka wolu lelu use nuŋ, bii wolu maŋ tara Mile Two. Doolu felentiŋ bii wolu buloo be i kuŋo to. Because of fo i si kiitindi i ye soroŋ. Moo maŋ feeroo soto, moo maŋ barakoo soto, moo maŋ duwaa soto, the long arm of justice. Meŋ mu kayiroo ti, wo le mu i ye kiitindi saayiŋ. Because of i te kana la. A maŋ possible. Rwanda meŋ keta jee, fo bii i be moolu muta kaŋ. Ha? Freetown ɲolu, melu keta jee, fo bii i be moolu muta kaŋ. Liberia, fo bii i be moolu muta kaŋ. Fo bii i be moolu muta kaŋ. Hissène Habré, a borita le, a taata i maabo Sénégal. Muŋ ne labanta ke la? Charles Taylor, a maŋ bori, a taata i maabo Freetown. Muŋ ne labanta ke la? I ye a je le the long arm of justice, moo wo moo dunta tajireeyaa kono Yaya Jammeh jamaanoo, i bee be kiitindi la, i bee be soroŋ na. Moo maŋ barakoo soto, moo maŋ duwaa jaaboo soto, moo maŋ feeroo soto, moo maŋ londoo soto, i ko i be ɲiŋ moolu kanandi la le. I be i faŋ ne batandi kaŋ, the long arm of justice, a be ɲiŋ moolu bee muta la le. Saayiŋ ntelu la bii polisoolu, muŋ ne le ye a saabu i te intelligent la? Musoo be i bulu, diŋolu be i bulu, family be i buloo kono. Muŋ ne le ye a saabu i be soŋ na i be i use la? Bii moolu maŋ kendeyaa. I ye naa moolu faa paku a ye faa i buloo kono. Ali ye naa ali faŋ ke kee kendoolu ti, ali ye naa action ke moo ye faa ali buloo kono. Ali be muŋ ne le saata la? Niŋ a maŋ ke ka taa loo kiiti buŋo to ka kumboo. Yankuba Baji ɲolu i la wo kee kendeyaalu bee, executive order, executive order, executive order. Bii ali, executive order to Mile Two. Executive order, a ye i samba muntoo le, Mile Two. Doolu be America, doolu be Germany, wolu ye a miira le ko fo i kanata le. Ala ko i ye ko m be kuu ke la alitelu la, ali bi taa dulaa to, ali baadiŋ faŋo te loo la puru ka naa ali jiibee. Bii wolu le. Muŋ ne le ye a saabu ntelu la security te a tara la i ye karaŋ domandiŋ, i ye intelligent domandiŋ? Nte ye ke polisoo ti, niŋ n na boss ye m bula kuu doo la, n ko m be feeroo kata la le, m be a ke la ɲaameŋ na, ŋa n daa bondi kuwo ɲiŋ to, n te a ke la. N te a ke la. I be m bayi la le, bari n te a ke la. Because of nte te a fo la le ko m bi taa police dookuwo la le, puru ka baluwo soto jee. N ka taa n faŋ dundi kuu kono meŋ ye a loŋ ko n na duniyaa baluwo bee be kasaara la le. Fo police jumaa le ye police uniformoo duŋ puru ka labaŋ kasoo kono? Police jumaa le ye Ala daani wo la? Police jumaa le ye Ala daani ite ye ke polisoo ti after i ye labaŋ kasoo kono? Police jumaa le ye Ala daani wo la? Police wo police ka a fo le ko i batu ŋa taa dookuwo la, ŋa makaamoolu soto, ŋa meŋ soto, ŋa taa n na dimbaayaa balundi. Bari police jumaa le ye Ala daani i ye labaŋ kasoo kono? Muŋ ne le be sii la kasoo kono? Wo le mu ɲiŋ kawuyeeyaa ti. Ite ye a miira le ko i be ɲaatonkoolu ɲaaɲiniŋ na, wo le be a saabu la i be makaamoo soto la. End of the day, i la wo kee kendeyaa moo ye naa i faa i buloo kono. Fo alitelu ye a miira le ko meŋ tambita Jammeh la 22 years o kiitindoo te ke la. Billahi alitelu maŋ a loŋ meŋ be tabi kaŋ. Gambia polisoolu maŋ a loŋ meŋ be tabi kaŋ. Transitional justice meŋ be build kaŋ, i maŋ a understand. Adama Barrow ye katoo ke, a ye tariyaa kandi, wo le mu itelu la kayiroo ti. Polisoolu maŋ a understand de. Moo wo moo daa dunta tajireeyaa kono Yaya Jammeh la ɲiŋ 22 years o, moo kiliŋ te kana la, moo kana a faŋ batandi wo la. N ko, Liberia ɲolu melu keta jee, sanji jelu saayiŋ, fo bii i be moolu muta kaŋ ne. Freetown ɲolu. Rwanda ɲolu, fo bii i be moolu muta kaŋ, i be i kiitindi kaŋ, i be i soroŋ kaŋ. Fo bii. Laa wallahi. N na Gambia polisolu kana i hakkili tu de. Bii a felenteŋ. Gambia mansakundaa, fuwaaroolu la naamu kodoo i be taa booraa compensate la wolu la. Saayiŋ polisolu, saayiŋ itelu la booraa mutoo, muŋ ne le ye a saabu i ye a muta? Puru ka booraa silandi, wala ka Gambiyanoolu silandi, wala ɲaamaatiyaa kuu jumaa polisolu be wo geemoo le play kaŋ duŋ? I ye moo muta, i ye a bula. Adama Barrow diyaamuta Mankamang Kunda doroŋ, i taata a maarii muta kotenke. Saayiŋ a felenteŋ. Ite ye meŋ ke aniŋ luwaa maŋ taa. Te saama siniŋ, niŋ ali ye ali faŋ dof-doflundi, ali ye a repeat kotenke, saama siniŋ, moolu be a je la le ko ali be booraa teroo kaŋ ne. Te saama siniŋ, police wo police daa dunta jee, ali bee si labaŋ kasoo kono. Saayiŋ muŋ ne le mu ali la police dookuwo nafaa ti? Ali ali la dookuwo ke politicienolu la kuwo to, ali ye ali daa bondi jee. Politikoo niŋ police dookuwo maŋ ɲoo soto feŋ na. UDP niŋ NPP teema polisoolu la haajee ti jee. UDP niŋ DOI teema polisoolu la haajee ti jee. UDP niŋ GDC teema polisoolu la haajee ti jee. Polisoolu ye i la dookuwo ke Ala niŋ kiilaa kamma. Dimbaayaa le be ali buloo kono bii, moolu maŋ kendeyaa. I bi naa moo le maa la paku a ye faa i buloo kono. I ko i ye ko ite le ye a faa. Saama siniŋ i be a saata la muntoo le. Gorgui Mboup, ali a jiibee. Karab karab i ko moo faata jee le. Saayiŋ muŋ ne labanta ke la? Gorgui Mboup baamaayaa, ali ye a je le meŋ keta jee. Biriŋ fondinkewolu kaŋ faata. Ali ye a je le. Ali kana soŋ ali la polisi dookuwolu, ali ye mantooroo sii ali faŋ na. Bii niŋ moo faata ali buloo kono, komi meŋ keta Yankuba Badjie ɲolu la, Yankuba wo NIA la. Bii a felenteŋ, i baadiŋolu le be yankaŋ kati la ka domoroolu samba i ye. Fo waati jumaa? Fo waati jumaa? I diŋolu le, i la musoolu le, i la family le. Muŋ ne le ye ɲiŋ bee sii i ma? Wo le mu kawuyeeyaa ti. Aniŋ i ko i la harijee, i be feeroo bee kata la le ka kalabanteeyaa ke puru ka i la harijee soto. Because of ka ɲaatonkoolu ɲaaɲiniŋ, kalabanteeyaa le mu puru ka i la harijee soto. Ite ye a miira le ko i be dogodogo ke la, dogodogo mu kalabanteeyaa le ti puru ka i la harijee soto. I la dookuwo ke a ɲaama, i ye laa Ala la. I warata meŋ soto la, i be a soto la le. Bari niŋ ite ye a miira le ko dogodogo kalabanteeyaa, wo le be a saabu la ite lafita meŋ na i be a soto la, i ka i faŋ ne neenee. I ka i faŋ ne neenee. N na Gambia polisoolu ye a kata i ye daajukoolu faliŋ. Waati wo waati niŋ ali taata kiitiyoo la, maloo dammaa ali ka wo le taa jee. Niŋ ali ye moolu samba kiitiyoo la, evidence faŋo buka tara ali buloo kono, because ali buka ali la dookuwo ke a ɲaama. Ali bee be kamfaariŋ, ali bee be fijariŋ moolu kamma. Bii moolu maŋ kendeyaa. Hee, ok. I ye a loŋ moolu ka ɲiŋ ne fo polisoolu ye. Ali ali la police dookuwo ke, ali ye ali daa bondi politicienolu la kuwo to. NIA le ye ɲiŋ keekendeyaa kuwolu le ke. Wo NIA le bii, i bee be kasoo kono. Biriŋ i be sentence la, i ka muŋ ne le fo? Family le be n buloo kono, haa, n na family teŋ, a dunta jana, a bota jana. Ali bii. Ali bii. I baadiŋolu meŋ be nuŋ kuma baa fo kaŋ bii i lee? I lee bii? I ye a je le n na security, especially n na PIU polisoolu, niŋ i maŋ i hakkili tu, jamaa bi jee i be labaŋ na life in jail le soto la prison. Because of i la ɲiŋ maaɲaalu, sakatuma bii moolu maŋ kendeyaa. Ite be i la keekendeyaa niŋ i la faŋ jatayandoo la doroŋ, i ye moo maa, a ye bo i bulu, a ye faa. Ite le ye a faa. Saama siniŋ i ye i kiitindi, i ye i soroŋ, komi i ye NIA soroŋ ɲaameŋ na. Saama siniŋ i ye i kiitindi, i ye i soroŋ, komi i ye Yankuba Touré soroŋ ɲaameŋ na. Saama siniŋ i ye i kiitindi, komi melu be Germany i be i kiitindi kaŋ ɲaameŋ na, Malo Ibulo. Former interior minister, i be a kiitindi kaŋ ɲaameŋ na Swiss. I be doolu kiitindi kaŋ ɲaameŋ na America. Ali ye a je le. Kawuyeelu meŋ be nuŋ kawuyeeyaa la, saayiŋ a felenteŋ, wo jongulasolu ye a miira le ko i kanata, i borita. Saayiŋ moo jelu le be Gambia i warata meŋ kiitindi la? Because of the long arm of justice a te moo tu la jee. Alitelu ye a je le moolu melu ye a loŋ ko bii wolu buloo be kuŋo to, i be miira kaŋ kiitindoo la. Doolu bi jee wolu soronta fo a pareeta, NIA. Doolu bi jee i ye i muta bantala bankoolu kaŋ. Muŋ ne le ye a saabu ntelu la polisoolu lafita i faŋ ke la komiŋ kawuyee ti? Ite ye exampleolu je. Ite ye a je le ko the long arm of justice, feere ti jee i be kana la a la noo ɲaameŋ na. Itelu faŋo ye a je le ko moo jelu le bi jee bii melu ye a loŋ ko bii fo ko wolu si kiitiyo face. Muŋ ne le ye a saabu ntelu la security officer te a try la i ye intelligence domandiŋ? Nte la dimbaayaa be n buloo kono, n na musoo be n buloo kono, n diŋolu be n buloo kono, n be police dookuwo la. Niŋ i ye order siifaa doo dii n na, n be a fo la i ye ko kaari, ŋa i daani sabari. Niŋ nte taata n na ɲiŋ moolu maa, wala n na kuu ke n maŋ ɲaŋ na ka meŋ ke, niŋ ɲiŋ moo faata n buloo kono, n na dimbaayaa bonota, saama siniŋ n be duŋ na kasoo le kono. Muŋ ne le ye a saabu polisoolu melu ka ɲiŋ executive order dii i la, i buka wo fo i ye noo? Mooroo, i ye fo i la dookuwo la, I ye taa jiibee, niŋ a keta faŋo i be minti le ke la palaatoo kaŋ, i ye taa waafi, i ye wo ke faŋo, i ye i la kayiroo soto. I la harijee be Ala le buloo kono. Bari i ka a fo ko executive order, executive order, i ye naa moo maa a ye faa i buloo kono, i la duniyaa ye kasaara. Komiŋ NIA meŋ keta i la, ka i kendeyandoo ka moolu lipa, i ye i faŋ ke kawuyee ti bii ile. I be melu tu, i la musoolu niŋ i diŋolu le. Melu ye Solo Sandeng ɲolu faa bii ile. Yankuba, former interior minister le, i buloo ɲolu le, i ye i bee muta duniyaa kono, i be i kiitindi kaŋ. Meŋ kina koleyaata, i baadiŋ te loo la jee, i baadiŋ te naa i ka i jiibee. I be daameŋ to kasoo kono, i baadiŋ jumaa le be naa i jiibee la jee?